Ekipa Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Dili husu vendedór sira atu labele soe lixu arbiru iha arredór merkadu. Iha sesta ne'e, ekipa Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Dili hala'o diálogu ho vendedór sira iha Merkadu Manleuana, ho objetivu atu fó hanoin ba negosiante sira atu labele soe lixu arbiru iha arredór merkadu nian, nune'e bele mantein merkadu ida ne'ebé moos no saudavel. Diretór Servisu Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Dili, Gaspar da Silva dehan, atu mantein merkadu ne'ebé saudavel, negosiante sira presiza iha responsabilidade atu labele soe lixu arbiru, tanba merkadu mak fatin públiku ne'ebé dedika ba ema hotu atu halo tranzasaun komérsiu, hanesan sosa no fa'an produtu ho tipu oioin ba nesesidade uma laran nian. Programa ida-ne'e ita halo kada sesta, ba pelumenus ita hotu hatene katak dehan, foin daudauk sai iha média sosiál sira barbarak, ita haree merkadu ne'e dezorganizadu. Tanba la iha ijiene, lixu barak, tanba ida-ne'e maka ha'u halo ha'u-nia atividade sira-ne'e, koordena ho ha'u-nia jestór seguransa sira-ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e. Ita tenke hakbesik an ita-nia planu ida-ne'e, ba ho ita-nia maluk vendedór sira, atu nune'e motiva sira para oinsá bele utiliza fatin merkadu ne'e ho responsabilidade. Ita hotu hatene katak merkadu mak fatin ne'ebé ema hotu mai buka moris. Presiza ne'e fa'an no sosa. Entaun nia kuandu fa'an presiza fatin ne'e ambiente ida moos, saudavel, i sasán sira mós tenke iha ijiene. Para atu nune'e bele atrai kompradór sira bele mai kompra sira-nia sasán, para sira mós bele hetan benefísiu. Agora, ita hotu hatene katak agora dala ruma ita-nia maluk vendedór sira utiliza fatin, fatin ne'e mak fo'er, la limpeza, entaun signifika iis, entaun kompradór sira susar, difisil mai atu sosa sira-nia sasán. Hakribi dala ruma sira bá liu supermarket sira ne'ebá. Entaun, koitadu, sira iha ne'e la iha rendimentu. Entaun, ho ida-ne'e mak ita buka modelu oinsá para ita bele halo ita-nia atividade sira-ne'e, hamutuk ho sira, para ita bele hamoos merkadu ne'e moos, i iha ambiente ne'ebé moos, saudavel, atu nune'e kompradór sira bele atrai kompradór sira bele tama mai kompra sasán. Etelvina Pinto, nu'udar vendedora iha Merkadu Manleuana dehan, sira-nia parte obedese ba regra jestaun merkadu nian hodi mantein ambiente ne'ebé saudavel, maibé governu presiza kria estasionamentu iha Merkadu Manleuana, nune'e kompradór sira ne'ebé bá ho transporte privadu labele okupa fali sira-nia fatin negósiu. Ida-ne'e, motór kareta mós para mós ema la'o la di'ak, ó patin kloot tiha, agora merkadu loke tan merkadu mós sei abandona hela, halo nusá mós populasaun mós atu hakarak fa'an, fa'an uitoan de'it mós la'o genta. Ida-ne'e para, kareta motór para nia fatin ne'e tenke sira harii para ida-ne'e para motór kareta para hola ami-nia sasán. Ou tan sira tenke sira hatuur para be fatin ne'ebé mak iha dala-dalan ne'ebé sira tenke sira hatuur ba ida-ne'e. Ami ne'e durante kedas ne'e, ami terus tebetebes. Kada vez loron ida, di'ak ida mak ami hetan 10 dolar, la di'ak ida kada vez ami hetan 5 dolar, 2, 3 dolar. Ami hola modo ida-ne'e mak ha'u genta ba labarik sira-nia eskola mós la mampu. Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili husu ona ba negosiante no vendedór sira iha merkadu atu mantein ambiente ne'ebé moos, evita soe lixu arbiru no tau lixu sira iha fatin ne'ebé preparadu hodi kontribui ba moris ne'ebé saudavel. Luciano Amaral, Marcos Xavier, GMN.